Phainai 21 eba 22 October Uttrakhando beraina ni thangwi tongo montri bokhorok Narendra Modi aro bo bharat chini ha ario mwrwknai sengkrak rogbai malainai Koktwmao saimankha diwalini salobo montri bokhorok sengkrak rogbai bo tongnai hinwi Phai tongo o bishini diwali ter o bishiwo diwalino kotorke palainani nai tongo montri bokhorok Narendra Modi diwalini jorawa kotal deliwo tongyawo Uttrakhando thangwi tongnai montri bokhorok omo haino BJP ni Koktwmao saimankha diwalini tero montri bokhorok Narendra Modi sengkrak rogbai tongnai hinwi aboni bagino Uttrakhando thangwi mano montri bokhorok ungmai yaguni simi Narendra Modi teni jora rogno kisa juta kukheno palayo hakotoni lukurok wanama kurike kaham tongkhoni bisingtui te rok palai manthun hinwi ha arino sakthari mwrwknai tongo bharatni sengkrak rok teni jorawa hakotor gwnangwi tongthokmani boyar sipsa phano ha ario tongnai sengkrak rok borokni barjano khlai tonglai jawo aboni bagino o kothar teni jorawo borokbai tongnai montri bokhorok Narendra Modi kwbangma jora rogo bharatni sengkrak rokbai jora rwgwino tongma nukjaka Home Minister Amit Shah te naimthang Montri Rajnath Singh nobo phiaba tabukbo montri bokhorokni tangnok ni simi o kokrogo mungsa saklai mungri jayako haipono Koktwmao saimankha 21 October Badrinath motainogo motairinani thangwi tongo montri bokhorok Narendra Modi asani horobo arano tongwi mano aboni fungobo Kedarnath motainogo motairinani bagwi thangwi mano thangna 6 October montri bokhorok Modi Kedarnath thango ajara bo 409 crore rangni samung butangno bo saklai rikha. Report Koktwmao